Hello dosto. Hey, kardom dei, lake East Karbi Anglong pen lo. Pini video abangke nangtum nangkelang nangpajutdun tha, pi apot tangte pini video abangke si langmepik hangjang, pi apot tangte ne ilong adim kedam mati dei, lasi nangtum abang video abang nangpajutdun kong dei. Pini abangke Phesaring along ok kiri, lasi nangtum ta nanglangdun tha. Ko-an ok longji ne dei. Weather abang mepik hangjang, pini ke arnisi along pen arve jang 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 ma, pini abangke arniso puja le he. Amatsi pini abangke ekdom weather mepik anjo. Non abangke netum Phesaring along kedam aphansi dambomlo no. Nangtum video abang pajutdun kong he, ano pute nangtum ok abangke East Karbi Anglong arlo kopi ok si do ma nangtum pini theklong-etpo dei. Ne non kopi lo kechepon paklang nangji ma. Jo, pen choi chesele ponlo, lapen lake ku. Ku ta chepon tan pini abangke. Phesaring along hedi, ok ri. La ne prang iklo, la ta ekdom balting ot pon tan aja. Ata ok kiripo pini abangke. Hello guys, pini abangke ne non abangke adim nangle-etlo dei yo. Phesaring jo. Lake Phesaring bharing ke lake hula clear, hula ekdom keding lon pi ke hala pen keturiji pulo. Ko-an ok longji ne dei. So Phesaring along lo non turi. Dress do ne ta ok kiri dress jo. Lake ha, chechange chela. Jo, ha, ik abang chechange lok lok dom. Choi chesele lok lok. Koson ik pini ok long-oi ma? Long-oi dei. Jo, la mane la kabani dudim lo mane keteng amang la, lake kehut pon ke no. Anke laso langsap uthoi pon dei, anke ladak abangke ok kenep pon ke pini ke. Enjoy po. Jo la tok langroi lo. Labang netum langroi lo, thepik an dak ta, dak ke nutheng. Hey guys, jo ne ta ekdom dress chechange laplo. Nangke Phesaring hero pulo dei. Black Commando pini. Mane choi ik chingchoi lo mati dei. Dei. Phesaring lalo. Ik abang hirbomlo, arnu ko an. Ha kiri asin abang langlo dei ta nangtum pi apot tangte hedi. Cameraman abang avedet, anparke ne ta jo. Tu pulo, lapu archung angkok nang ta nangtum nanglangdun dak bahai. Scene abangke seta nangpaklang vot pen ne un an pen. Lasi video abangke lang nangpajutdun vek tu dei. Pajutdun dei puta nangtum. Tok vang ok chinine lo arni. Dei. Tok vang pu ma ta vang tin rong dei lake jo. Loke tin dai thor. Ta, tangte netum hala alan endun lang dei. Ta. Hala sanbomlo ho. Jo ingtangpik jo. Ne ta lason sanpo. Den te mo an chetong thu na. Jo, nonke ne alan otan khayang lo, lahenlo ho. Anke jo, ketur loklo no. Hala pu ik abang, hapu pen nangkombomlo. Kini abang dak arjap lun pujar he jo. Anke mane ne le odun dei pute kat-etpo pujarlo, amatsi dak akung dodun koklo ne abang la. Papring non hapen vangbomlo. Guys, non me kiri apot tanglo jo non la. Kiri apot abangke. Non me kepakreng aphan la, mane kiti thupo pujarlo he. Last lo labang he. Rijan ri lo jo, ne ta cham labang lo nonke ok nangpaklang bom atum aphan dei. Hey guys. Jo. Dopik an. Jo. Dopik lang ke kaprek kaprek ta dolang. Mane chamchelang he mane tira dolang nang itu sa. Jo. Jo. Woo. Kiri tang le. Jo. Bang o pini dei. Pini atum ok kiri dolo dei ya. Woohoo. Guys, jo. Ini ok long ulo. Anke non abangke hem dam pulo he, lasi. To, anang te, akaprek mo video kimi longle atum chetong pulo na. To, kardom, kadokave aphan tame, tame thank you.